Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala al-qairil ghurril muhajjalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati YB, datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Sekelompok manusia berkumpul di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengaji isi daripada ayat-ayat Allah. Tiga yang kita lakukan. Yang pertama, berkumpul di rumah Allah dengan niat i'tikaf. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengaji isinya. Maka Allah balas 4. Yang pertama, nazalat alaihimus sakinah, diturunkan Allah sakinah, ketenangan dalam hati. Yang kedua, ghasyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, haffat bihimul malaikah, mereka dikelilingi oleh para malaikat-malaikat. Yang kelima, wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibangga-banggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di masjid dalam kajian duha ini mendapatkan 4 yang dijanjikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang akan kita bahaskan pada kajian duha ini adalah yang selalu kita baca dalam sembahyang, dalam solat. Ayat yang selalu kita pilih di antaranya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dalam Al-Quran dikatakan, idza qara'tal Quran, kalau membaca Al-Quran, fasta'iz billah, mintalah perlindungan kepada Allah Ta'ala, supaya manakala kita baca ayat itu datang bisikan-bisikan syaitan. Ayatnya mungkin betul, tapi tafsirannya, syarahannya mungkin terpesong, tersalah. Maka kita minta perlindungan kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Selepas itu kalau dia di pangkal surah, kita membaca basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang kita baca adalah satu surah. Kata Imam Syafi'i, seandainya Allah Ta'ala hanya menurunkan satu surah ini saja, tak diturunkan Allah surah yang lain, la kafa, cukup. Tak ada surah Al-Fatihah, tak ada surah Al-Baqarah, tak ada surah An-Nisa, tak ada surah Ali Imran, tak ada surah Al-Ma'idah, tak ada surah Al-An'am, tak ada surah Al-Kahfi. Satu surah ini saja turunkan Allah Subhanahu wa taala, la kafa, cukup. Itulah mengapa surah ini selalunya dibaca selepas majlis. Bila selepas orang berkumpul, bila dia nak bersurai, biasanya dibaca surah ini. Begitu juga khatib hari Jumat pada khutbah yang kedua, dia membaca surah ini, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wal 'asr. Wal 'asri, Allah bersumpah. Sumpah ini ada 3 huruf. Yang pertama wallahi, yang kedua tallahi, yang ketiga billahi. Allah Ta'ala bersumpah wal 'asri, bila waqaf wal 'asr. Allah Subhanahu wa taala biasa bersumpah dengan makhluk yang besar-besar. Wasyamsi, demi matahari, wal qamari, demi bulan, wan najmi, demi bintang, wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa manusia. Tapi kali ini Allah bersumpah dengan makhluk yang kecil. Wal 'asri, demi waktu. Allah bersumpah dalam Al-Quran demi waktu ini 6 kali. Yang pertama ketika terbit fajar, wal fajri walayalin 'ashri. Selepas itu masuk waktu subuh, was subhi idza tanaffas. Selepas itu masuk waktu duha, matahari naik, wad duha. Selepas itu masuk waktu siang, wan nahari idza tajalla. Selepas itu masuk waktu petang, wal 'asri. Selepas itu masuk waktu malam. Waktu malam Allah bersumpah 2 kali, wal laili idza yaghsha wal laili idza saja. Inilah pelajaran yang pertama.
Allah Ta'ala bersumpah. Kita tak boleh bersumpah dengan makhluk, tak boleh bersumpah wal Ka'bah, tak boleh bersumpah wasyamsi. Kita bersumpah hanya atas nama Allah. Wallahi tallahi billahi. Orang yang bersumpah, bila dia langgar sumpahnya, maka dia membayar kafarat. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. 4 cara. Pertama, fakaffaratuhu it'amu 'asharati masakin, bagi makan fakir miskin 10 orang. Au kiswatuhum, bagi pakaian. Au tahriru raqabah, lepaskan budak hamba sahaya. Faman lam yajid, siapa yang tak mampu, fasiyamu thalathati ayyam, puasa 3 hari. Saya pergi ke Makkah melaksanakan haji. Selepas itu saya berjumpa dengan Syekh Maktab. Jadi yang uruskan maktab-maktab kita ni orang Arab. Saya berjumpa dengan dia, berbual-bual, minum teh, bercerita-cerita. Kata dia, saya dulu Abdul Somad menikah dengan seorang perempuan. Saya bersumpah dengan dia. Kata dia, saya bersumpah tidak akan menikah dengan selain engkau, wahai istriku. Selepas itu dia pun meninggal. Lepas itu tak menikah. Sebulan saja saya tahan. Lepas itu saya nikah lagi. Saya tanya, awak dah bersumpah macam mana? Saya puasa 3 hari, kata dia. Maka puan-puan jangan percaya pada sumpah. Sumpah boleh ditebus. Tapi kalau ada orang yang sengaja mempermain-mainkan sumpah, maka dia akan tidak dipandang Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebut dengan wal haliful kadhib, orang yang bersumpah dusta di tempat berniaga. Berapa harga ikan ini? Berapa harga kambing ini? Wallahi demi Allah, saya tak ada ambil untung. Mana ada peniaga tak ambil untung? Dia dah berdusta, dia sudah bohong. Al haliful kadhib, orang yang berdusta atas nama Allah. 2 kesalahan dia. Yang pertama, dia berdusta. Yang kedua, membawa nama Allah dalam dustanya. Orang percaya sebab dia sebut nama Allah. Na'udzubillah. Jadi yang pertama tentang masalah sumpah ini, jangan terlampau mudah senang menjual sumpah, menggerakkan anak lidah, menggerakkan mulut untuk menyebut nama Allah, tapi atas nama dusta, tipu dan bohong. Allah Ta'ala bersumpah supaya ada sesuatu yang ingin disebutkan Allah selepas dia bersumpah. Allah bersumpah dengan sesuatu menunjukkan sesuatu itu amat sangat besar. Allah bersumpah demi waktu, kerana yang pertama kali nanti kita disoal hari kiamat adalah masalah waktu. Bila kita mati menghadap Allah, banyak yang akan disoalkan. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Banyak yang akan ditanya Allah Ta'ala. Tapi di antara nikmat yang akan disoal Allah Subhanahu wa taala adalah an umrihi fima afnah, umur ke mana saja dihabiskan. Saya dah bercakap 10 minit. Cakap saya ni boleh faham tak? Alhamdulillah. Biasa orang kalau mengaji diam, itu 2 kemungkinan. Yang pertama faham, yang ketiga tak faham. Kalau boleh faham, alhamdulillah. Jadi yang pertama adalah bahawa nanti bila kita mati, yang akan disoal pertama sekali disoal adalah an umrihi fima afnah, umur ke mana saja dihabiskan. Ni saya tengok yang hadir kajian duha ni banyak muda-muda belia-belia semua. Kami ni sudah tua, Ustaz Abdul Somad. Yang jaga subuh, datang ke surau, datang ke masjid, datang mengaji, maka dia muda. Yang hari cuti, hari Jumaat, tak sembahyang subuh, tak mengaji, walaupun dia muda, dia sudah tua. Jadi masalah muda dan tua ni bukan umur, tapi apakah dia melangkah ke masjid. Maka yang sudah sampai ke masjid, iktikaf di masjid, mengaji di masjid, ini semua yang hadir ini adalah yang muda belia semua, insya-Allah. Amin. Jadi bila ditanya, awak muda apa tua? Kata Ustaz Somad, kalau ke masjid muda, tak ke masjid tua. Umur yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, semua akan ditanya Allah Subhanahu wa taala setiap second, setiap jam, setiap minit, maka nanti akan diminta di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La tazulu qadama 'abdin. Kaki manusia tidak akan beralih, tak akan berpindah
hatta yus'al, sehinggalah dia disoal, dia ditanya. Yang pertama nanti disoal adalah an umrihi fima afna, umur kemana saja dihabiskan. Kalaulah kita ditanya nanti mati hari Jumat bulan Zulqa'dah, kemana saja umur engkau habis? Jaga malam, sembayang sunat wudu, selepas itu sembayang sunat taubat, selepas itu sembayang sunat tahajud, selepas itu sembayang sunat hajat, selepas itu sembayang sunat witir, selepas itu baca surah Al-Kahfi menunggu azan subuh, selepas itu ke surau tahiyatul masjid qabliyah subuh, sembayang subuh, selepas itu duduk berzikir hingga terbit matahari, selepas itu solat sunat isyraq, selepas itu makan, selepas itu baca Quran, baca Yasin. Tak ada masa kosong. Bagaimana kalau dia tidur? Tidur pun juga ibadah. Tidur pun ibadah. Bila disebut nama Allah, bismika Allahumma, jangan baca sekarang, mau tertidur. Nama Allah bila disebut, maka yang ada menjadi ibadah. Bila disebut nama Allah, yang ada, yang sesuatu yang biasa berubah menjadi ibadah. Makan ada, biasa, semua orang makan, maaf, haiwan pun makan. Tapi bila disebut nama Allah, maka dia menjadi ibadah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Minum menjadi ibadah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tandas ada, semua pergi ke tandas. Tapi bila disebut nama Allah menjadi ibadah. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Keluar daripada tandas, kotor, najis, bau. Tapi bila disebut nama Allah menjadi ibadah. Ghufranaka, menikah, semua. Maka datang seorang sahabat bertanya kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, ya, saya menikah, apakah saya mendapatkan pahala ibadah? Apa kata Nabi? Idza wada'ahu fi haramin alaihi wizrun, bila dia letakkan pada yang haram, apakah dia dapat dosa? Ya, dia berdosa. Maaf, dia berzina, dia berdosa, dia buat maksiat. Bila dia letakkan pada yang haram mendapat dosa, maka dia letakkan pada yang halal mendapatkan pahala. Jadi dengan menyebut nama Allah, semua yang nampaknya ada menjadi ibadah. Itulah maka kita semua yang kita lakukan ni menyebut nama Allah. Menengok muka di cermin, wajah kita yang kita tengok pun ibadah. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Melangkahkan kaki keluar rumah, semua orang keluar rumah, tapi keluar rumah kita ibadah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa'tasamtu billah la haula wala quwata illa billah. Lidah bergerak, mulut berbunyi, suara keluar, bernilai ibadah. Istighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tasbih, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kalimatani, dua kalimah, khafifatani ala lisan, ringan di lisan, thaqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan, habibatani ila rahman, disukai Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Membaca Al-Quran, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah. Membaca Quran menjadi ibadah. Macam mana kalau diam? Diam pun ibadah. Diam, tapi diamnya kerana Allah, ibadah. Diam saja, ibadah. Ibadah apa namanya? Ibadah hati. Sabar untuk tidak berkata yang haram, sabar untuk tidak menggerakkan lidah untuk mengatakan aib orang lain, ghibah. Maka diamnya pun adalah ibadah. Jadi ada orang yang mengisi waktunya ini dengan menggerakkan badannya, tegak, ruku, i'tidal, sujud, duduk, sujud, tasyahud, salam. Ada yang berputar, berpusing, subhanallah walhamdulillah, tawaf. Ada yang berjalan dari Safa ke Marwah, sa'i. Ada yang tidak bergerak badannya tapi mulutnya bergerak membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim, Yasin, ibadah. Ada yang mulutnya bergerak, subhanallah walhamdulillah,
Ada yang badannya tak bergerak, mulutnya tak bergerak, dia hanya diam saja. Itu pun ibadah juga. Ibadah apa? Ibadah hati, sabar, ridha, tawakal, qanaah, zikir. Begitulah Allah memudahkan kita. La yukallifullahu nafsan illa us'aha. Jadi kita tanya diri kita masing-masing. Oh, saya ini ibadah saya badan, berjihad fisabilillah. Saudara kita di Palestin, luka, berdarah, mati syahid. Ada orang yang ibadahnya malam, melaksanakan banyak. Imam Syafi'i, Imam Abdurrahman bin Mahdi, Imam Ahmad bin Hanbal. 3 orang ini sama-sama melaksanakan haji. Tak lama lagi saudara-saudara kita muslimin muslimat ke tanah suci melaksanakan haji. Mudah-mudahan Allah berikan kita panjang umur, sehat badan, boleh ke Baitullah. 3 orang ini balik dari Masjidil Haram, dia balik ke bilik. Sampai di bilik, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali tegak ruku sujud, tegak ruku sujud, tegak ruku sujud hingga azan subuh. Imam Syafi'i bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal, wahai Imam Hanbali, ya, malam tadi saya tengok engkau tegak ruku sujud, tegak ruku sujud, apa yang kau lakukan? Kata Imam Hanbali, saya mengkhatamkan Al-Quran 30 juzuk dalam tahajud saya malam tadi. Maknanya dia hafaz Quran, dia sembahyang, dia kuat, tegak, rukuk, sujud. Selepas itu Imam Syafi'i bertanya kepada Imam Abdurrahman bin Mahdi, wahai Abdurrahman, ya, malam tadi saya tengok engkau tak tidur, ke kiri, ke kanan, apa yang kau lakukan? Kata Imam Abdurrahman bin Mahdi, saya sedang research hadis sahih, hadis dhaif, hadis sahih, hadis dhaif, hadis palsu. Malam tadi saya boleh research sebanyak 200 hadis dari Isya sampai ke subuh. Lepas tu mereka bertanya balik kepada Imam Syafi'i, engkau menengok kami malam tadi, berarti engkau pun tak tidur malam tadi? Kata Imam Syafi'i, ya, saya pun tak tidur. Apa yang kau lakukan? Kata Imam Syafi'i, saya boleh mengambil hukum halal, haram, makruh, mubah dari Al-Quran dan Sunnah. 3 orang, yang satu ahli ibadah, Imam Hanbali, yang satu ahli fiqh, Imam Syafi'i, yang satu lagi adalah ahli hadis, Imam Abdurrahman ibnu Mahdi. Begitulah mereka, tiada waktu mereka yang kosong daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Andai, berandailah kita, seandainya kita yang keempat di bilik malam itu, apalah agaknya yang kita jawab? Ada Imam Hanbali, ada Imam Syafi'i, ada Imam Abdurrahman bin Mahdi, ada satu lagi Ustaz Abdul Somad. Selepas itu Imam Syafi'i tanya, Abdul Somad, apa yang kau lakukan? Tengok FB. Betapa waktu kita ini banyak yang terbuang, betapa waktu kita yang sia-sia. Tapi alhamdulillah, walaupun kita hidup di zaman moden, walaupun kita hidup zaman sekarang, jangan salahkan zaman. Sekarang banyak belia-belia ini menyalahkan zaman. Saya hidup saya rosak kerana saya hidup tahun 2026. Cuba kalau saya hidup zaman Nabi dulu, mungkin saya ini jadi orang baik. Jangan salahkan zaman. Bila ada orang yang mengatakan saya ini jahat sebab hidup sekarang, kalau saya hidup zaman Nabi dulu mungkin baik, belum tentu. Kalau hidup zaman Nabi mungkin tak ikut Nabi, ikut Abu Lahab. Ini memang sudah ditakdirkan Allah, kita hidup 1447 2026. Allah sudah pilihkan kita di zaman ini. Yang penting kita istiqamah. Mudah-mudahan dengan mengkaji duha, sembahyang berjamaah, baca surah Al-Kahfi, hadisnya diriwayatkan oleh Abdullah ibnu Mas'ud, man qara'a surat Al-Kahfi, siapa yang membaca surat Al-Kahfi yaumal Jum'ah, pagi Jum'ah, duha Jum'ah, siang Jumat, petang Jumat, hingga selepas asar nanti sebelum azan maghrib. Bagi yang sudah membaca, alhamdulillah. Bagi yang belum baca, insyaallah. Yang tak pernah baca, innalillah. Baca surah Al-Kahfi. Adha'a lahu min nur, Allah bagikan dia nur, cahaya. Ini Ustaz Abdul Somad ni bagi tazkirah bercakap saja. Ustaz dah baca atau belum? Saya dah baca. Malam tadi saya baca sikit. Selepas itu ada program, balik dari tazkirah tadi malam, saya teruskan lagi. Maka dah baca itulah, maka berani saya menyampaikan.